3 эрнене яхӑн тата 50 ҫын. Шӑпах ҫакӑн чухлӗ вӑхӑт тата йыш кирлӗ пулнӑ Вӑрнар районӗнче ҫӗр айӗнче тӗпчевсем ирттерме. Унта иртнӗ вӑхӑт усӑллӑ пулнӑ. Этемлӗх историне пуянлатма паха материалсем тупнӑ. Гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ ҫултан-ҫул экспедицие тухса ҫӗрсем ҫинче тата унӑн айӗнче шырав ӗҫӗсем ирттерет. Унта студентсем те, практикантсем те, преподавательсем те хутшӑнаҫҫӗ. Анчах кӑҫал Вӑрнар районӗнче Мӑньял Хапӑс ял ҫывӑхӗнче Атӑлпа Сӑр тӑрӑхӗнчи икӗ аслӑ шкул ӗҫсене пӗрле ирттерме кӑмӑлланӑ. Тӗпчевре Мордовири педагогика институчӗ те хутшӑннӑ. Унта ҫӗнӗ эрӑри иккӗмӗш-тӑваттӑмӗш ӗмӗрти вилтӑприне алтса тӗпченӗ. Ҫӗр ӑшӗнчи япаласем вӑл вӑхӑтра пурӑннӑ мордва халӑхӗн иккен. Ҫын пытарнӑ 18 вырӑнтан упранса юлнӑ тӗрлӗ хатӗрле пӗрле илсе килнӗ. Унта вӗсем тӗрлӗ ҫи-пуҫ хатӗрӗсене, селем хатӗрӗсене, урӑхла каласассӑн хӗрарӑмсен илемлӗх хатӗрӗсене тупса килчӗҫ. Паллах, пирӗн малашне хамӑрӑн археологсем вӗсене ӑслӑх енчен хак парӗҫ. Ку пирӗншӗн кӑна мар, ҫак тӑрӑхра хӑй вӑхӑтӗнче пурӑннӑ халӑхсен историне те пӗлме пулӑшать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, чӑвашсемпе мордвасем тӗпченӗ археологи палӑкӗ историшӗн питӗ паха. Мӗншӗн тесен 1700 ҫул каяллахи пирӗн тӑрӑхри ҫӗрсем ҫинче мӗн пулса иртни ҫинчен ҫырса хӑварни ҫук. Вилтӑприсене тӗпчесен вара ӗлӗк-авал ун чухнехи халӑхсем мӗнле пурӑннине те, мӗн ӗҫленине те пӗлме пулать. Ҫитес вӑхӑтра археологсем Шупашкарта тӗпчев ӗҫӗсене ирттерме палӑртнӑ. Унта та этемлӗх кун-ҫулӗшӗн паха япаласем тупасса шантараҫҫӗ вӗсем. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.